Tenemos un espacio de closet por acá, bastante bueno. Y el baño la verdad no está nada mal, ven. Tienes esta regaderita aquí, ¿ok? Obviamente nada más una llave porque no es como que hay agua caliente. Simplemente es el agua que está, la temperatura que esté. Que de hecho aquí podemos ver, vean, ahí se puede ver el tinaco. Podemos ver también cómo el techo respeta la forma del árbol. Eso me encanta, que el árbol se altera lo mínimo posible para sostener a la casa, ¿ok? Para que el techo se pueda ahí sostener, te pueda proteger. Tenemos acá nuestro lavabo, ¿ok? Tienes una vista, uff, vaya que hermosa, vaya que natural. Y de este lado el baño, ¿no? El retrete.